Once again, Father Alan Labalon and Mrs. Rexy Guardas. Yes! Nice one. This is Allen Town Fiesta 2023, Allen, Northern Samar, Waray TV. Subscribe. Shout out, Señor Santiago, Light and Sound. The Hermano Mayor. Uulan ng pera. Ayan, thank you very much sa iyo, katanan. May I